Kelo results live li kita gitye tuko ne kede kombeddi tuko pud otum atuma i kin Restore ki St Francis ma ki Kalongo mo inongo ni Kalongo gu losing 2-0 bot Restore. Restore gumoro odilo first half ki dok bene second half gumoro odilo. Omyero wapur matek wun jo mubedo ka watching odilo wun jo mubedo ka following odilo ni online apwoyo wu following Lakwed TV ceng tye ka celo wanga kombeddi tye cawa apar ma cito 11 an Peterson kombeddi atye ki ngat otuko odilo ki dok ngat omoro odilo bot team man ma kilwongo ni Restore. Ci amito kong awinyo ki bot kit ma feeling kwede mi moro odilo i bar ma dano obedo dwong adada. Aneno celebration me golo man so amito kong iwac wa tuko ne nongo obedo nining? Tuko kit ma tuko obedo kwede nongo obedo agweng makwar nyo because lawor waloyo gin matek you know quarter final is the most wanted game without quarter final you cannot go anywhere so wanongo ni eni dong obino ka tuko me wek wacit i final and matek ni wanongo watyeko so tuko obedo mere maber. In kong nongo nga kong? An gilwonga ni Oketa Ivan, atuko at striker i Restore Leadership High School. So inongo ni wai teammates gutuko odilo maber kede inongo ni wai goal me moro moro kene? Ah, nongo calo obedo ribbe ki wan apar acel bene okelo goal. Pe ni team gang, you know in football, uh, teamwork makes dream work. So uh, the struggles uh, among the 11 people uh, weko wamoro goals. An apwoyo matek apwoyo tuko medde ki tuko waleko gum maber pi tuko ma Finals tye diki kede tye diki malo. Finals watye ka tuko diki ki namba aryo kikome ma nongo finals tye ki jo me Acholi tumo odilo. Wan wapwoyo matek, wapwoyo lubo Lakwed TV, wan wabedo ka pwonyo tuko wan wapwoyo matek adada, walego gum maber. Kit ma onero obedo tye kwede ni romo cito, kit onero tuko tum kwede kombeddi Kulai pud gitye ka tuko ki Akelkum Comprehensive. ma tukone tye tutu ja tye matek adada ma bene ka otum an aye lakwed ma bikelowu live update ngo mutimme kit ma tuko otum kwede kit aneno tye kwede watye ki neno odilo ni omaro ocito ki draw pien ka oneno yung kuca dano gubedo tye ka tuko ma gupong pong ma konye pe ka cwako odilo ka ilokke i ngeye mot kany binongo kit ma dano opong ka cwako kwede odilo pi man wan calo lakwed tye wanongo ni dano ma kumalo me Uganda gimaro odilo pi man watye myero wakel odilo obed cok kwedgi pi jo ma pe giromo bino i bar luk wa i Lakwed TV kacel ki an Peterson wabedo ka kelo itwu live updates pi odilo weng ma tye ka timme diki dok wabiluko finals ka waniang jo meno muloyo ki yung kwede ma nongo bimako restore wabikelo live updates odiko kacel ki dyeceng bino wa mac eni wabibedo ka nyuto live scores kit ma tye ka wot kwede kore ki kore wapwoyo matek wapwoyo luko korwa please subscribe.